Nisoenggipa knatimsoenggipa sakantikon ia an·tamni kobolona rimchaksoa. Ia an·tamoba an·ching aditaming koborangko knaeba ma·sirang skana gita man·gen. Na·simang koborangko namnikgenchim ong·ode salantion channel-ko bijik ka·emna knasona gita man·gen. Da·alni skanggipa koborangni gimin niatgenchim ong·ode bilongen nangchongmotgipa kobor ong·enga. Uni gisepon da·al bilside wangala Bristibalko ian baljek gialpoto ong·atenga. Uni gisepon na·simangna iani niam retirangko parakate on·angskagen. Na·simang da·alo ian baljek gialpotni niamrangko knae ra·angskabo maidakode re·baenggipa wangalao na·simang fine-rangko gam·na nangjana gita. Na·simang niamrangko sulsul knae ra·angskabo. Baljek gialpotni a·palo me·a me·chik skatang kragija dake rona gita man·jawa. Aro ia baljek gialpotni wilwilao chu botolrangko skatang galna gita man·jawa aro churangko ringna gita man·jawa. Minggipin kobor ian walni 10 bajina kingking roe donggenchim ong·oba walni 10 baji ong·jokono chrike a·boke dongna gita man·jawa. Indaken ia baljek gialpotni wilwilao jaborangko ba plastic-rangko skatang garam galsam dakna gita man·jawa. Ia niam retirangko ja·rikjagenchim ong·ode, re·baenggipa wangalao na·simang fine-rangko gam·na gita nanggen aro na·simang mande sakantikon niamrangko pe·genchim ong·ode, action ra·anirangko dakgen ine da·alo kobor an·chingborangna parakataniko dakangska. Minggipin kobolni gimin niangskana, minggipin kobol bilongen dukni kobol, ian me·chik bi·sa saksako walo mande bang·e jilma til·eka. Indaken koborangko man·soani gita ian Chibinang area ong·a obosta. Chibinang area-o batanggimin sal somaio me·chik bi·sa saksa an·tangni ripenggipa me·asa sakgni baksa bike-ko gadoemna re·baengachim walni somaio. Uni gisepon ma·sina man·gijagipa manderang ramao jilma dongsoaha, indaken ia me·chik bi·sako aditan buring diltuachi rimangemna til·eka inemna koborangko man·soska. Indaken koborangko name dake niatgenchim ong·ode, ian gado pa·bagipa ripengtang sakgni me·asakode aditan dokaha, dokasataniko dakemna me·chiksako isong bike-ko gatangaha, bike-ko gatangemna aditan buring diltuachi salangemna ba stik dakgipa biapchi salangemna drai til·ekaha aro kal·ake roaha inemna koborangko man·soska. Indaken da·alo koborangko man·soani gitade, ia me·chik bi·sako sikdraemna kal·akna rimanggiparangoni sakbonga donga inemna koborangko name dake man·soaha. Indaken salsana badrikrike an·ching koborangko knasona gita man·enga. Sal somairang namja baksana aro manderangko indake skatang dakanirangba aro manderangni namgijaba salsana salsan badroaniko nikna gita man·enga. Ia pilak ong·a obostarangko nikeba knasoemna an·ching pilakan mikrake janggi tangna gita nanga aro Kristianrangna ian mikrakani chinrangba ong·engjok. An·chingni koborangde ianon matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitelbea. Pringni bako an·ching aditaming koborangko knae ra·angskana gita man·gen. Da·al an·tamode na·simangna anga koborangko bang·e agana gita man·ja, maina somairang choljokjani gimino na·simangna koborangko bakroate tariatna gita man·jajok. Uni gisepon mingsako gisik ra·na gita bilongen kusi ong·bea. Na·simang Rummy Noble-ko jakkalemna tangka paisarangko earn ka·naba kamaina gita man·gen aro da·alo na·simangna namgipa offer-rangko ia game-o man·enga. Uni gisepon ia offer-rangko man·na gita sikgenchim ong·ode, link description-o pin ka·a donga, na·simang da·alno ka·emna jakkalna gita man·gen aro na·simang tangka paisarangko aditan chena gita man·gen. Na·simang sakantikon mitelbea, koborangko chakchike knaanina sakantinan antam nam.